Kitab mengharap mengandai-andai. Bab impian dan impian kesyahidan. صحيح البخاري 6685. حدثنا سعيد بن عفير حدثني الليث حدثني الحرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن أبي سلمة وسعيد بن المسيب أن أبا هريرة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول والذي نفسي بيده لولا أن رجالا يكرهون أن يتخلفوا بعدي ولا أجد ما أحملهم ما تخلفت لوددت أني أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. Sahih Bukhari 6685 telah menceritakan kepada kami Sa'id bin Ufair telah menceritakan kepadaku Al-Laits telah menceritakan kepadaku Abdurrahman bin Khalid dari Ibnu Syihab dari Abu Salamah dan Sa'id bin Musayyab bahwa Abu Hurairah mengatakan, aku mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, demi zat yang jiwaku berada di tangannya, kalaulah bukan karena pertimbangan beberapa orang yang tidak suka jika mereka ketinggalan ataupun aku memang tidak punya kendaraan untuk mengangkut mereka, niscaya aku tidak pernah absen dari peperangan, sungguh aku berkeinginan jika terbunuh dalam rangka perang, fisabilillah kemudian dihidupkan, kemudian terbunuh, kemudian dihidupkan, kemudian terbunuh, kemudian dihidupkan, kemudian terbunuh. Menurut ijma ulama sahih. Kitab mengharap mengandai-andai. Bab impian dan impian kesyahidan. صحيح البخاري 6686. حدثنا الحلاه بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده وددت أني أقاتل في سبيل الله فأقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل فكان أبو هريرة يقولهن ثلاثا أشهد بالله. Sahih Bukhari 6686 telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Yusuf telah mengabarkan kepada kami Malik dari Abu Az-Zanad dari Al-A'raj dari Abu Hurairah bahwasannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, demi zat yang jiwaku berada di tangannya, sungguh aku suka jika aku berperang fisabilillah lantas aku terbunuh, kemudian dihidupkan, kemudian terbunuh, kemudian dihidupkan, kemudian terbunuh. Abu Hurairah mengulanginya 3 kali, saya bersaksi atas nama Allah. Menurut ijma ulama sahih. Kitab mengharap mengandai-andai. Bab impian kebaikan. صحيح البخاري 6687. حدثنا إسحاق بن نصر حدثنا الرزاق عن معمر عن همام سمع أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو كان عندي أحد ذهبا لأحببت أن لا يأتي علي 3 وعن دين منه دينار ليس شيء أرصده في دين علي أجد من يقبله. Sahih Bukhari 6687 telah menceritakan kepada kami Ishaq bin Nasr telah menceritakan kepada kami Abdur Razak dari Ma'mar dari Hamam ia mendengar Abu Hurairah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau bersabda, sekiranya aku mempunyai emas sebesar gunung Uhud, sungguh aku pun tetap berkeinginan untuk tidak mempunyai 3 dinar padahal aku masih mempunyai 1 dinar, itu pun tak ada alasan bagiku untuk mencarinya selain karena ada hutang yang harus kubayar, yang kuharap ada orang menerima pembayaran hutangku. Menurut ijma ulama sahih. Kitab mengharap mengandai-andai. Bab ucapan Rasulullah kalaulah aku bisa mengulang kembali yang telah lewat. صحيح البخاري 6688.
حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب حدثني عروة أن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما سقط الهدي ولحللت مع الناس حين حلوا. Sahih Bukhari 6688 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Bukair telah menceritakan kepada kami Al-Laits dari Uqail dari Ibnu Syihab telah menceritakan kepadaku Urwah bahwasanya Aisyah mengatakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jika aku bisa mengulang kembali apa yang telah lewat, niscaya tidak kutuntun binatang korban ini, dan aku bertahalul bersama orang-orang ketika mereka bertahalul. Menurut ijma ulama sahih. Kitab mengharap mengandai-andai. Bab ucapan Rasulullah kalaulah aku bisa mengulang kembali yang telah lewat. صحيح البخاري 6689. حدثنا الحسن بن عمر حدثنا يزيد عن حبيب عن عطاء عن جابر بن عبد الله قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلبينا بالحج وقدمنا مكة ل4 خلون من ذي الحجة فأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نطوف بالبيت وبالصفا والمروة وأن نجعلها عمرة ونحل إلا من كان معه هدي قال ولم يكن مع أحد منا هدي غير النبي صلى الله عليه وسلم وطلحة وجاء علي من اليمن معه الهدي فقال أهللت بما أهل به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا ننطلق إلى مننا وذكروا أحدنا يقطر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت ولولا أن مع الهدي لحللت قال والقيه سراقا وهو يرمي جمرة العقبة فقال يا رسول الله ألنا هذه خاصة قال لا بل لأبد قال وكانت عائشة قدمت معه مكة وهي حائض فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم أن تنسك المناسك كلها غير أنها لا تطوف ولا تصلي حتى تطهر فلما نزلوا البطحاء قالت عائشة يا رسول الله أتنطلقون بحجة وعمرة وأنطلق بحجة قال ثم أمر عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق أن ينطلق معها إلى التنعيم فأعتمرت عمرة في ذي الحجة بعد أيام الحج. Sahih Bukhari 6689 telah menceritakan kepada kami Al-Hasan bin Umar telah menceritakan kepada kami Yazid dari Habib dari atau dari Jabir bin Abdullah mengatakan kami bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kemudian kami mengucapkan niat talbiyah untuk haji ketika kami tiba di Mekah tanggal 4 Zulhijjah. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kami untuk melakukan tawaf di Baitullah dan sa'i di Safa dan Marwa, dan agar kami menjadikannya sebagai umrah, maka kami bertahalul kecuali bagi mereka yang terlanjur membawa korban. Kata Jabir, dan tidak ada seorang pun dari kami yang membawa binatang korban selain Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan Tolah. Datanglah Ali dari Yaman sambil membawa binatang korban. Kemudian ia berucap, saya mengucapkan niat sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berniat. Para sahabat berujar, kami akan berangkat ke Mina, sedang kemaluan salah seorang di antara kami meneteskan air mani. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kalaulah aku bisa mengulang kembali apa yang telah lewat, niscaya aku tidak menyembelih korban. Kalaulah aku tidak membawa binatang korban niscaya aku akan bertahalul. Kata Jabir, kemudian Surakah menemui beliau yang saat itu sedang melempar jumroh Akabah. Ia berujar, wahai Rasulullah, apakah umroh seperti ini khusus bagi kami? Nabi menjawab, tidak, bahkan untuk selamanya. Kata Jabir, dan Aisyah bersama beliau tiba di Makkah dalam keadaan haid.
maka Nabi memerintahkannya untuk melakukan seluruh manasik kecuali ia tidak boleh tawaf dan tidak sholat hingga suci. Tatkala mereka telah singgah di Batta, Aisyah berkata, "Wahai Rasulullah, apakah kalian bertolak untuk haji dan umroh sedang aku hanya untuk haji?" Jabir melanjutkan, kemudian Rasulullah memerintahkan Abdurrahman bin Abu Bakar As-Siddiq untuk bertolak bersamanya ke Tanim, dan Aisyah berumrah di bulan Zulhijjah, masih dalam hari-hari haji. Menurut ijma ulama sahih. Kitab mengharap mengandai-andai. Bab sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sekiranya aku tahu. صحيح البخاري 6690. حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان بن بلال حدثني يحيى بن سعيد سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعة قال قالت عائشة أرق النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فقال ليت رجلا صالحا من أصحابي يحرسن الليلة إذ سمعنا صوت السلاح قال من هذا قال سعد يا رسول الله جئت أحرسك فنام النبي صلى الله عليه وسلم حتى سمعنا غطيطه قال أبو عبد الله وقالت عائشة قال بلال ألا ليت شعري هل أبيت ليلة بواد وحول إذخر وجليل فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم. Sahih Bukhari 6690 telah menceritakan kepada kami Khalid bin Makhlad telah menceritakan kepada kami Sulaiman bin Bilal telah menceritakan kepadaku Yahya bin Sa'd, aku mendengar Abdullah bin Amir bin Robi'ah mengatakan, Aisyah menuturkan, suatu malam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak bisa tidur, lantas beliau mengatakan, duhai sekiranya ada seorang laki-laki solih dari sahabatku menjagaku malam ini tiba-tiba kami mendengar suara senjata. Nabi bertanya, siapa ini? Sa'ad menjawab, ya Rasulullah, aku datang untuk menjagamu maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidur hingga aku mendengar suara nafas beliau. Abu Abdullah mengatakan dan Aisyah mengatakan, Bilal mengatakan, duhai seandainya aku tinggal pada malam ini, di suatu lembah di sekelilingku Idhir dan Jalil. Menurut ijma ulama sahih. Kitab mengharap mengandai-andai. Bab impian bisa menguasai Al-Quran dan ilmu. صحيح البخاري 6691. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله القرآن فهو يتلوه آناء الليل والنهار يقول لو أوتيت مثل ما أوتي هذا لفعلت كما يفعل ورجل آتاه الله مالا ينفقه في حقه فيقول لو أوتيت مثل ما أوتي لفعلت كما يفعل حدثنا قتيبة حدثنا جرير بهذا. Sahih Bukhari 6691 telah menceritakan kepada kami Utsman bin Abu Syaibah telah menceritakan kepada kami Jarir dari Al-A'mash dari Abu Shalih dari Abu Hurairah mengatakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tidak diperbolehkan dengki selain dalam dua hal, seseorang yang Allah beri Al-Quran lantas ia baca sepanjang malam dan siang, sehingga ada orang lain berkata, kalaulah aku diberi kurnia seperti orang itu, niscaya ku lakukan sebagaimana yang dia lakukan. Dan seseorang yang Allah beri harta, ia belanjakan menurut haknya sehingga orang mengatakan, kalaulah aku diberi seperti yang dikaruniakan kepada dia, niscaya ku lakukan sebagaimana yang dia lakukan. Telah menceritakan kepada kami Qutaibah telah menceritakan kepada kami Jarir dengan hadis ini. Menurut ijma ulama sahih. Kitab mengharap mengandai-andai. Bab impian yang dilarang. صحيح البخاري
6692. حدثنا حسن بن الربيع حدثنا أبو الأحوص عن عاصم عن النضر بن أنس قال قال أنس رضي الله عنه لولا أني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تتمنوا الموت لتمنوا. Sahih Bukhari 6692 telah menceritakan kepada kami Hasan bin Robi telah menceritakan kepada kami Abul Ahwas dari Asyim dari Nadr bin Anas mengatakan, Anas radhiyallahu anhu menuturkan, kalaulah aku tidak mendengar Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah kalian mengharap kematian, niscaya aku mengharapkannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab mengharap mengandai-andai. Bab impian yang dilarang. صحيح البخاري 6693. حدثنا محمد حدثنا عبد عن ابن أبي خالد عن قيس قال أتينا خباب بن الأرت عوده وقد اكتوى 7 فقال لولا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهانا أن ندعو بالموت لدعوت به. Sahih Bukhari 6693 telah menceritakan kepada kami Muhammad telah menceritakan kepada kami Abdah dari Ibnu Abi Khalid dari Qais mengatakan, pernah kami mendatangi Khabbab bin Al-Arat untuk membesuknya, yang ketika itu ia telah berobat dengan kayu ditempel dengan besi panas, sebanyak 7 kali, dia mengatakan, kalaulah Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam tidak melarang kami memohon kematian, niscaya aku memohonnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab mengharap mengandai-andai. Bab impian yang dilarang. صحيح البخاري 6694. حدثنا الحلاه بن محمد حدثنا هشام بن يوسف أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي عبيد اسمه سعد بن عبيد مولى عبد الرحمن بن أزهر عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يتمنى أحدكم الموت أما محسنا فليعله يزداد وإما مسيئا فليعله يستعتب. Sahih Bukhari 6694 telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Muhammad telah menceritakan kepada kami Hisham bin Yusuf telah mengabarkan kepada kami Ma'mar dari Az-Zuhri dari Abu Ubaid, namanya Sa'ad bin Ubaid Maula Abdurrahman bin Azhar dari Abu Hurairah, bahwasannya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, jangan salah seorang di antara kalian mengharapkan kematian, kalaulah dia orang baik, siapa tahu bisa menambah kebaikannya, kalaulah dia jahat, siapa tahu ia bisa meminta penangguhan untuk bertobat. Menurut ijma ulama sahih. Kitab mengharap mengandai-andai. Bab ucapan kalaulah Allah tak memberi petunjuk, kita tak dapat petunjuk. صحيح البخاري 6695. حدثنا عبد أن أخبرني أبي عن شعبة حدثنا أبو إسحاق عن البراء بن عازب قال كان النبي صلى الله عليه وسلم ينقل معنا التراب يوم الأحزاب ولقد رأيته وأرى التراب بياض بطنه يقول لولا أنت ما اهتدينا نحن ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا إن الأولى وربما قال الملأ قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا يرفع بها صوته. Sahih Bukhari 6695 telah menceritakan kepada kami Abdan telah mengabarkan kepada kami ayahku dari Syu'bah telah menceritakan kepada kami Abu Ishaq dari Al-Bara bin Azib mengatakan, Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersama kami memindahkan tanah pada perang Ahzab, dan aku lihat beliau menimbun tanah yang mengakibatkan kelihatan putih kedua ketiaknya. Beliau mengucapkan, kalaulah bukan karena engkau kami tidak dapat petunjuk,
tidak pula bersedekah, tidak juga sholat. Maka turunkanlah ketenangan bagi kami, sesungguhnya sekelompok kaum, atau sepertinya bara mengatakan pemuka kaum telah sewenang-wenang terhadap kami, jika mereka ingin berbuat onar kami mengelak, sambil beliau tinggikan volume suaranya. Menurut ijma ulama sahih, kitab mengharap mengandai-andai. Bab dilarang mengimpikan bertemu musuh. صحيح البخاري 6696. حدثني الحله بن محمد حدثنا معاوية بن عمر حدثنا أبو إسحاق عن موسى بن عقبة عن سالم أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله وكان كاتبا له قال كتب إليه الحله بن أبي أوفى فقراته فإذا فيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تتمنوا لقاء العدو وسل الله العافية. Sahih Bukhari 6696 telah menceritakan kepadaku Abdullah bin Muhammad telah menceritakan kepada kami Muawiyah bin Umar telah menceritakan kepada kami Abu Ishaq dari Musa bin Uqbah dari Salim Abu An-Nadr, Maula Umar bin Ubaidullah yang ia sekaligus penulisnya, mengatakan, Abdullah bin Abu Awfa berkirim surat kepadanya dan aku membacanya, yang dalam isi suratnya tertulis, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jangan kalian mengharapkan bertemu musuh, dan mintalah keselamatan kepada Allah. Menurut ijma ulama sahih, kitab mengharap mengandai-andai. Bab ucapan sekiranya yang dibolehkan. صحيح البخاري 6697. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان حدثنا أبو الزناد عن القاسم بن محمد قال ذكر ابن عباس المتلاعنين فقال الحله بن شداد أهي التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كنت راجم امرأة من غير بينة قال لا تلك امرأة أعلنت. Sahih Bukhari 6697 telah menceritakan kepada kami Ali bin Abdullah telah menceritakan kepada kami Sufyan telah menceritakan kepada kami Abu Az-Zanat dari Al-Qasim bin Muhammad mengatakan, Ibnu Abbas mengisahkan perihal dua orang yang saling melian. Lantas Abdullah bin Syaddad bertanya, itukah wanita yang dimaksudkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam sabdanya, kalaulah aku merajam seorang wanita tanpa bukti, niscaya kurajam. Ibnu Abbas menjawab, tidak, justru wanita yang dirajam dengan tanpa bukti ialah jika ia secara terang-terangan mengakui perzinahannya. Menurut ijma ulama sahih, kitab mengharap mengandai-andai. Bab ucapan sekiranya yang dibolehkan. صحيح البخاري 6698. حدثنا علي حدثنا سفيان قال عمر حدثنا عطاء قال اعتمى النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء فخرج عمر فقال الصلاة يا رسول الله رقد النساء والصبيان فخرج ورأسه يقطر يقول لولا أن أشق على أمتي أو على الناس وقال سفيان أيضا على أمتي لأمرتهم بالصلاة هذه الساعة قال ابن جريج عن عطاء عن ابن عباس أخر النبي صلى الله عليه وسلم هذه الصلاة فجاء عمر فقال يا رسول الله رقد النساء والولدان فخرج وهو يمسح الماء عن شقه يقول إنه للوقت لولا أن أشق على أمتي وقال أعمر
حدثنا عطاء ليس فيه ابن عباس أما عمر فقال رأسه يقطر، وقال ابن جريج يمسح الماء عن شقه، وقال عمر لولا أن أشق على أمتي، وقال ابن جريج إنه للوقت لولا أن أشق على أمتي، وقال إبراهيم بن المنذر حدثنا معا حدثني محمد بن مسلم عن عمر وعن عطاء عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. Sahih Bukhari 6698 telah menceritakan kepada kami, Ali telah menceritakan kepada kami, Sufyan, Amru mengatakan, telah menceritakan kepada kami atau mengatakan, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menangguhkan sholat Isya agak malam, maka Umar keluar dari masjid dan mengatakan, mari tegakkan sholat ya Rasulullah, wanita dan anak-anak telah tidur. Nabi muncul dari kamarnya dan kepalanya meneteskan air sambil berkata, kalaulah tidak memberatkan umatku atau dengan redaksi, tidak memberatkan manusia, sedangkan Sufyan mengatakan, atas umatku, niscaya ku perintahkan kepada mereka untuk sholat dengan waktu seperti ini. Ibnu Jurayj mengatakan, dari Ibnu Abbas menuturkan, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menangguhkan sholat ini, maka Umar datang dan mengatakan, ya Rasulullah, para wanita dan anak-anak telah tertidur. Lantas beliau muncul sedang beliau sambil mengusap air dari lambungnya sambil mengatakan, inilah waktu untuk sholat Isya, kalau saja tidak memberatkan umatku. Dan Amru mengatakan telah menceritakan kepada kami atau dalam sanadnya tidak menyebutkan Ibnu Abbas. Amru mengatakan, kepalanya meneteskan air sedang Ibnu Jurayj mengatakan, mengusap air dari lambungnya. Dan Amru mengatakan, kalaulah tidak memberatkan atas umatku. Sedang Ibnu Jurayj mengatakan, sungguh ini adalah waktu semestinya, kalaulah tidak memberatkan umatku. Sedang Ibrahim bin Al-Munzir mengatakan, telah menceritakan kepada kami ma'an, telah menceritakan kepadaku Muhammad bin Muslim dari Amru dari Ibnu Abbas dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Menurut ijma ulama sahih, kitab mengharap mengandai-andai. Bab ucapan sekiranya yang dibolehkan. صحيح البخاري 6699 حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن جعفر بن ربيعة عن عبد الرحمن سمعت أبا هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. Sahih Bukhari 6699 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Bukair telah menceritakan kepada kami Al-Laits dari Ja'far bin Rabi'ah dari Abdurrahman, aku mendengar Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kalaulah tidak memberatkan umatku, niscaya ku perintahkan mereka bersiwak. Menurut ijma ulama sahih, kitab mengharap mengandai-andai. Bab ucapan sekiranya yang dibolehkan. صحيح البخاري 6700 حدثنا عياش بن الوليد حدثنا الأعلى حدثنا حميد عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال واصل النبي صلى الله عليه وسلم آخر الشهر وواصل أناس من الناس فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال لو مد بي الشهر لوأصلت وصال يدع المتعمقون تعمقهم إني لست مثلكم إني أظل يطعمني ربي ويسقيني. تابعه سليمان بن مغيرة عن ثابت عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. Sahih Bukhari 6700 telah menceritakan kepada kami Ayyash bin Al-Walid telah menceritakan kepada kami Abdul A'la telah menceritakan kepada kami Humaid dari Tsabit dari Anas radhiyallahu anhu mengatakan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyambung akhir bulan
untuk tetap berpuasa, sehingga sahabat lain menyambungnya, Wishal. Berita ini sampai kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga beliau bersabda, kalaulah bulan dipanjangkan bagiku, niscaya kulakukan puasa Wishal, sehingga orang-orang yang berlebihan dalam beragama meninggalkan kebiasaan berlebih-lebihannya. Sungguh aku tidak seperti kalian, Tuhanku senantiasa memberiku makan dan minum. Hadis ini diperkuat oleh Sulaiman bin Mughirah dari Tsabit dari Anas dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Menurut ijma ulama sahih, kitab mengharap mengandai-andai. Bab ucapan sekiranya yang dibolehkan. صحيح البخاري 6701. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري وقال الليث حدثني الحرحمن بن خالد عن ابن شهاب أن سعيد بن المسيب أخبره أن أبا هريرة قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. قالوا فإنك تواصل. قال أيكم مثلي إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني. فلما أبوا أن ينتهوا واصل بهم يوما ثم يوما ثم رأوا الهلال فقال لو تأخر لزدتكم كالمنكل لهم. Sahih Bukhari 6701 telah menceritakan kepada kami Abul Yaman telah mengabarkan kepada kami Syuaib dari Az-Zuhri dan Al-Laits berkata, telah menceritakan kepadaku Abdurrahman bin Khalid dari Ibn Syihab bahwasanya Sa'id bin Musayyab mengabarkan kepadanya bahwa Abu Hurairah berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melarang puasa Wishal. Para sahabat mengemukakan alasan, Anda sendiri puasa Wishal ya Rasulullah. Nabi menjawab, siapa di antara kalian yang bisa sepertiku? Sungguh Tuhanku selalu memberiku makan dan minum. Tatkala para sahabat enggan menghentikan wishalnya, beliau menyambung puasanya bersama mereka hari demi hari. Kemudian mereka melihat hilal, bulan sabit, lantas Nabi berkata, jika bulan itu terlambat, niscaya ku tambah lagi puasanya, seolah-olah beliau ingin menghukum para sahabatnya. Menurut ijma ulama sahih, kitab mengharap mengandai-andai. Bab ucapan sekiranya yang dibolehkan. صحيح البخاري 6702. حدثنا مسدد حدثنا أبو الأحوص حدثنا أشعث عن الأسود بن يزيد عن عائشة قالت سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الجدر أمن البيت هو؟ قال نعم. قلت فما لهم لم يدخلوه في البيت؟ قال إن قومك قصرت بهم النفقة. قلت فما شأن بابه مرتفعا؟ قال فعل ذاك قومك ليدخلوا من شاء ويمنعوا من شاء ولولا أن قومك حديث عهدهم بالجاهلية فأخاف أن تنكر قلوبهم أن أدخل الجدر في البيت وأن ألصق بابه في الأرض. Sahih Bukhari 6702 telah menceritakan kepada kami Musaddad telah menceritakan kepada kami Abul Ahwas telah menceritakan kepada kami Asy'ats dari Al-Aswad bin Yazid dari Aisyah berkata, aku bertanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tentang Hijr Ismail, apakah termasuk Baitullah? Nabi menjawab, ya. Aku bertanya, mengapa para sahabat tidak memasukkannya dalam Baitullah? Nabi menjawab, kaummu dahulu kekurangan di renovasi. Aku bertanya, lantas bagaimana pintunya ditinggikan? Nabi menjawab, kaummu melakukan yang sedemikian untuk memasukkan siapa saja yang dikehendakinya, dan melarang siapa saja yang dikehendaki, kalaulah bukan karena kaummu yang baru saja masuk Islam sehingga aku khawatir hati mereka menolak, niscaya kumasukkan Hijr Ismail dalam Ka'bah, dan kuratakan pintunya dengan tanah. Menurut ijma ulama sahih, kitab mengharap mengandai-andai. Bab ucapan sekiranya yang dibolehkan. صحيح البخاري
6703. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا الهجرة لكنت أمرا من الأنصار ولو سلك الناس واديا وسلكت الأنصار واديا أو شعبا لسلكت وادي الأنصار أو شعب الأنصار. Sahih Bukhari 6703 telah menceritakan kepada kami Abul Yaman telah mengabarkan kepada kami Syuaib telah menceritakan kepada kami Abu Zinad dari Al-A'raj dari Abu Hurairah berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kalaulah bukan karena hijrah, maka aku adalah seorang Ansor. Kalaulah manusia mengarungi lembah dan Ansor mengarungi lembah lain atau lereng gunung, niscaya aku mengarungi lembah Ansor atau lereng gunung Ansor. Menurut ijma ulama sahih. Kitab mengharap mengandai-andai. Bab ucapan sekiranya yang dibolehkan. صحيح البخاري 6704. حدثنا موسى حدثنا وهيب عن عمرو بن يحيى عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لولا الهجرة لكنت أمرا من الأنصار ولو سلك الناس واديا أو شعبا لسلكت وادي الأنصار وشعبها. تابعه أبو التياح عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم في الشعب. Sahih Bukhari 6704 telah menceritakan kepada kami Musa telah menceritakan kepada kami Wuhaib dari Amr bin Yahya dari Abad bin Tamim dari Abdullah bin Zaid dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, kalaulah bukan karena hijrah, niscaya aku menjadi orang Ansar, dan kalaulah manusia menempuh sebuah lembah atau lereng gunung, niscaya aku mengarungi lembah Ansor atau lereng gunungnya. Hadis ini diperkuat oleh Abu Tayyah dari Anas dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Menurut ijma ulama sahih.